There's a saying old, says that love is blind. Still I've often told, seek and ye shall find. So I'm going to seek a certain lad I've had in mind. Looking everywhere, haven't found him yet. He's a big affair I cannot forget. Only man I ever think of will regret. I'd like to what is initial to my monogram. Tell me, where is the shepherd for this lost lamb? There's a somebody I'm longing to see. I hope that he turns out to be someone who watch over me. I'm a little lamb who's lost in the wood. I know I could always be good. Someone to watch over me. Although he may not be the man some girls think of as handsome, to my heart he carries the key. Won't you tell the police to put on some speed? Follow my lead. Oh, how I need someone who watch over me. Someone who watch over me. Carlos! Mulakaw ko ha. Mag-meeting sa ako ka, Jod niya. Kung lakaw ka, text ko. Oh, Okay? Sige. ano yun po Love ulit? you. Sige. Wala yan ang labas. Text ba yun, ha? Okay. Hey, Sean. Billy rin kong kwarta, Bin. Napalitan ko. Ato ko sa skina, palit ko red wine. Oh! Yung kagalain mo lawas na maglakaw-lakaw na noon ka. Meron good. Sige, good. Bantay ulit na ako unya, ha? Hubog na sad ka. Red wine? Kahubog?
Bitaw, tingali niya maghubog-hubog ng sa kaunya na para ba kay set. Di lagi. Bantay ha. Promise. Sige. Hmm? Ikataon niya. Inay. Text me kung mulakaw ka, I'll call you. Okay? Sige. Chup. Sige. Chup ka dyan. Love you. Sige. Love you. Bye, Carlos. Basta nakapiyasa na tanan, why problema? Anytime. Pwede naman tayo makatukar ba? Ayaw sa oy, mga 2 sessions siguro, murag okay na. Pero kabaw ka, dream na ko nga na original composition nga akong makanta. Kana bitang kung makadungog sila, makainomdom sila nga, ako gid na. Unsa man? Love song? Disco? Jazz? I prefer love song. Kana bitang maka-emote ta. Something about sad goodbyes na napay paglaong nga makitag balik. Murag kinahanglan ta og maayo nga composer ana da? Ikaw di ay, bawa man ka. Akong i-try, pero kinahanglan ta good arranger ana. Pero ang ato ang priority karon kay ang Founders Day. Sige, tanaw ay gibutom na ko. By now I am leaving, but my heart will stay. Hold me, embrace me, to dry our tears away. Carlos, para na ko. Mo na yung greatest gift na ako nagdawat ng kanina. Kung siya yung treasure. Maabot ang panahon, mahimo na yung classes ng kantahan. Amelia, abi ni mo ako ni gisuhan. Para gud nimo. Just in case, kung mawa na ko nimo, the moment you will sing this song, may numdum niya po. Ha? Saan ko na yung panahon ko? Amelia, nagtrabaho ka bitaw nga I'm a singer, entertainer ko. Usa sa akong ambisyon na makalarga ko sa gawa. Ang biyaan? Of course not. Amelia, part ka sa akong ambisyon. And that's the very reason why gusto kong mo-atesto. Mabdos ko. Ikan ko sa doktor ganina. Positive ang result. Will see again when I return, and you'll wait for me when I'm away. You'll always be waiting for me. My love is breaking my heart. Let's
take this chance.